Kuni Sidaamu Afii Beehacheeti. Sidaamu Afii Beehachi duucha woyte lamalate giddo shiqishanno qixxaawo xa haare gamba assanno. Daddalaasinke techora qixxeessinoommo qixxaawo bade ka'neentinni kulleemmo'ne hawalle keerunni iillitinoonni yinanni xa gamba assineemmo. Tini Washington DCnni Isaati Studionni sa'aoti Sidaamu Afii Beehachi qixxaawo techoti umo assine ka'neentinni duduwo hakkichinno aanchine ka'neentinni yannate hajo la'aotanna macciishshaasinenkenna laasinenkewi daggino xa'muwa qolleemmo yanna ikkitanno. Hakki goofimarchu qarqarira health tip yineemmota fayyimmate qummo assitawo qixxaawonke shiqqi assineemmo. Xa techo kayinni tenne pirogiraame massageemmohu ani Bezzaabbi Baraasiho, Waaxu ledo'yahu kalaa Dejene Woldamaanueeliho. Techono qolle ka'neentinni wosinchonke kalaa Saamueeli Hila haa'ne shinqeemmo'ne. Xa kowiichinni aanchine ka'neentinni duduwo macciishshineemmo. Tekinikete ogeessinkino kalaa Suraafeel Tizaazuho. Xa duduwo kunooti. Koronu vayrese dhibbi lowo geeshsha xaa geeshsha alamete qarra iillishanni noota duuchunku raginni alamete aliidi woriidinna guraanni qiniitinni dagganno dudubba egensiissu. Kuni dhibbino korona vayresi yinannihu jaddonnihu Chayinaho kalaqaminku kayise kaentinni Chayinunni aante ka'entinni lowo geeshsha ganantino gobba Xaaliyaanaho. Hakkiinnino aante layinki deerrinni ganantinoti Iraani ikkitanna sayikki deerrira ganantinoti Wodiidi Kooriyaati. Hakkuyirano xaa geeshsha alamete xaphoomunni 200,000 aleenni ikkanno manni konni dhibbi amadaminotanna anfoonnita, qoleno 9,000 aleenni ikkannoha shinota duduwu egensiisanno. Konnirano alamete fayyimmate agarooshshi uurrinsha hattino WHO woy WHO yinayiti mannu seekke kaentinni mannu gambora agarooshshe assi'ranno gede ledde ledde kultanni no. Qoleno mannu anga hayishshirawo gede duucha woyte ledde egensiissanni no. Hakkuyirano Dokter Nahom Gebreyesuusi WHO massagannohu tenne yannara fule kaentinni duucha woyte coyi'rino coyinni inna qaagishshinni mannu seekke kaentinni mannu ledo gambooshshe assannotanna salaami yaanni manna anga amadawota seekke kaenti agadhawo gede kulinota duduwu lede xawisanno. Xaano qole kaentinni Itophiyaho mittichu Jaappaanichi dayinohura anfoonnita hakkuyi ledo xaaddinori 4 manni teste woy mirmara assinanni woyte kuni dhibbi leellinosatanna hakkuyi 4 manni giddo 3 qolte ka'e Jaappaanoota ikkitino gedenna mittu Itophiyaawicha insa ledo xaadinoha ikkino gede egensiisino duduwu. Duduwu xaano amadisiise kaentinni mittichu Itophiyu xaphoomu doorshu boordera tekinikete kaa'lara dayinohu gobbayidi gobba zeega ikkinohu hakkuyirano leelleennasi minesi 14 barra keeshshanno gedenna umosi addii keeshshishanno gede assine hakku barri 14 barri giddo mitturichi nafa dhibbu gedeeri leella hooginosi daafira loososi boordete giddo doorshu boordera hanafinota doorshu boorde fushshitino duduwi egensiisanno. Xaano qole kaentinni konni amadisiisamino duduwinni Itophiyaho xa kuni dhibbi hakkuyi manni widoonni hige kaentinni einohura mangiste tamaarete woy rosu mini cufamanno gede kultinota albisichu ministirchi Dokter Abiy Ahmedihu fule kaentinni assino dawadhora egensiisino. Hakkuyi daafinni konni tenne jaddonni sa'na geeshsha timirtete mini cufame kaentinni shiima yannara keeshshanno yine agarrannita duduwu egensiisanno. Xaa geeshsha konni dhibbira seekkite ka'entinni umonni agarooshshe assirasenni gattinotinna successfully gobba ikkitino yinayiti Singapoori callate alamete giddo. Itophiyunniti doorshu boorde Sidaami killile yannara ikkanno tayixe ikkanno woy doorshi giddo killile ikkitukki sa'annonna assitanno deerra iilline hee'noonnita uyitino xawishshinni kultu. Hakkuyirano tenne doorshu boorde massaggannoti Burtukaan Medeksiti fulte ka'entinni uyitino xawishshira konni dirira 2012 yaate Itophiyu kiironni assamannohu xaphoomu doorshi giddo Sidaamu killile ikkikkinni sa'anno gede kulteenna hakkuyi xawishshi giddo koyisamino manni giddo kalaa Baqqala Garbihu OFECO albisaano giddo mittu xa'me kaentinni Sidaamu umisi umosi gashshara Hidaari woy Bocaasa 10 doodhe kaino doorsha hiikko worre ka'neentinniiti togo assine ka'neentinni agurroonnihu yee xa'miyotera iseno qolte ka'entinni Burtukaan uyitino xawishshira ninke haja gundoommo, ninke mageeshshi manni fule mageeshshi huurosi woy dimtsesi woy kaentinni tenne muro iillinoro killile assannosi muro iilliyota xawinse alamete kulle agurroommo, ninke deerri loosi hakkoyeti, hakkuyi gedensaanni ikkara ninke dila'anno yitinota iillinonke duduwi xawisanno. Sidaamunna roduuwa ikkitinote Oromote gare woy daga mereero qaccetenna qarqaraho shiima kibbuwa noota Sidaaminni iillitannoti dudubbanke bu'a widoonni dagganno dudubba xawissu. Kunino ale hamashshonna burru widoonni kibbo kalaqantiyotanna hakkiichono mannu lubbamiyota lowo jajjino bainotanna diigamiyota minnano giirantiyota dudubba xaa geeshsha iillitannoti ledde xawissino. Konnirano xaano mangiste lamenka widoonni nooti gashshootu xaa geeshsha adhino qaafo tenneeti yinannita anfoonnikki gedenna konnirano mannu jaddote lubbamikkinninna mannu reyo lexxitukkinni mangisteno ikkito geerruno fule kaentinni konne lame roduuwa daga giddo ikkinoricho xoyissanno gede tenne giira duuchu manni lowo geeshsha kulanni noota dudubbanke bu'a gobbatenni sayissinonke duduwinni afate dinoommo. Ayirradda laasinenke techora noonke duduwi kowiicho gumulamanno. Xa kowiichinni aanchine ka'neentinni yannate hajo la'ao qixxaawonke shiqinsheemmo. Hakkuno mitteenni amande ka'ne shiqinsheemmohu tenneno sa'u pirogiraamenkera Itophiyaho doorshu boorde uyitino xawishsha wona duwo macciishshitininte gede hakkoye lainohunniiti. Hakkoyeno Sidaamaho Sidaamu referendeme asse kaentinni baalisi alamino affiyo gede umisi heeshsho umisinni murara woyinim umosi gashshara gumule sainoti qaangannite. Xa kayinni konni doorshira gobbate xaphoomaho dayinohura doorshu boorde uyitino xawishshi kaartu fulinohu 9 killile calla bashsho ikkitawonte gede 9 killile callanna 2 chaarterde ikkitiyo katamma Addis Ababanna Diredawa yaate hakkoye calla eessiho yaate. Inna konnira maati abbitaati tini Sidaamaho gudaate woyini miico maati tawate aana la'nammora hasi'neemmo konni coye. Kuni coye Sidaamu killile ikke kaentinni agadhe angara uyinayita calla agadhe no. Tenneno anfummonte gede sa'u lamalara Prime Ministerchu Dr. Abiy Ahmedihu Sidaamuha geerrano gashshooteno gamba asse kaentinni Sidaamu xa umisi adhiyo konne rahotenni unayi gede yee kaentinninota kalaa Desti Ledamohu Sidaamu zoone gashshaasinchi xawoho fule kaenti fagaaraho xawisinoti qaangannite. Konne kayinni xa Sidaamaho kuni doorshi ikkanno woyite Sidaamu killile ikkikkinni hariha ikkiro maati qarru daannohu yitawatera kalaa Dejene atewa dayemmo maati konne hiitto assite laitto qole kayinti Sidaamu killile ikkikkinni assiro konne doorsha shuummay manchi umisi hattee killile gashsha umisi mikittile gashshaasincho ikkawo woyinim aanteha ikkawo ikkina wo'ma ikkara didandaanno. Mayira higgete Itophiyu higgera Shuummoye manchi hizibe doortiyokkihura woy daga doodhitiyokkihura mikittile woynim aanteha calla ikkeeti shoomamahu yaate. Inna hakko deerri umisi Sidaamu wukkilinna mageeshshi geeshsha affekte assawo woy kisawo yitaatera kalaa Dejene atewa dayimmona hanni tennera marichooti nooheti? Maahoyye galateemmo lowo geeshsha. Ergix mircu boorde konni coyira uyitewo xawishshi insa laahunni tikikkiletella. Insa yitinnohu doorsha koye referendeme assate ninketi uyinonketi higge mangiste uyitewonke halaafinnete hattee referendeme assine wuxeete hasiissawo kifilera sayinsoommooti yitinohu. Xa techo mirca boordete mangiste federaale mangisteno ikko debuubete killileno coyi'rante xa tenne hige yininte gede coyi doogo amade kaeenna Sidaamu killilete yine awaajjine ka'ne insara kullikkinni insa Sidaama killilete yite fushshite giddo wortaahu doogono dino. Ikkeennano kayinni mite mite teknikaale huluullo abbara chaalawo ikkiina meseretaawe coyi kuni harayi noota hedetesi soorraahanna qarra abbaaha dilawawo ane widoonni. Mikniyaatum axeqaalay koye Itophiyu paarlaami giddo mannu maraxamannohu hizbete quxurenniiti. Iseno tenne nitunte gede 2015 meya ዓመተ ምህረት diafoommo Itophiyun woy faranjete ikkara chaalawona macarrashu qoxara assinoyitenni hattee kiiro meseretenniiti konne barcima beenkoonnihuna hakkuyi barcimi meseretenniiti ikkinnina mannu killile ikkehura ikkehokkihura Sidaamu barcimi quxure disoorrantawo. Ane sora hoogummoro Sidaamaho iillaasi barcimi 19ho lawawo gede ikkiro Itophiyu paarlaami 750 giddona xaano ikkiro woynim Sidaamu killileno ikkiro hatti quxure soorrantaata dikkitewo. Hakkuyi daafira gedena killileno ikkiniro hakkeeshshalla adheeti Sidaamu Itophiyu giddo paarlaami giddo ofollannohu. Hakkii sairo kuni xa assinanni hee'noonni mirci killilennihonna ager aqqefe mirca ikki geeshsha xa killile assinanni woyte Sidaamu debuubete killile giddooti hatti wokkiilootu maraxantaahu. Hakkuyi giddo shimare teknikaale chiggiri abbawo yee gammateemmo. Mikniyatu Sidaamu killile ikkaa woyte umisi wodhawo higgenniiti mageeshshi manna hakkuyi killilete paarlaami giddo abaale ikkannohu yee wossa'nitawote hatti killilete higge ikkitehura hatti xa killilete higgeno qixxaabbinokki daafira kiiro xa mircu ikko yiniro ikkayi noohu dewubete killile bire afi'rewo qeechi garinniiti ikkayi harayi noohuna. Ikkirono ane widoonni ani laeemmo gari ikkiro axeqaalay xa huneetu dancha gedeeti harayi noohu. Tenne kalaa Dastino yaw geerru ledo hadhe prime ministerichu ledo coyi'rante daggewota xawishsha uyino. Isi albaannino hakkuyi albaannino xawoho noo qarra kule ikkeworeno xawoho hasaawiyo hattee yino meseretenni coyi'rante hasaabbe daggewotano xawoho mannaho kulino. Mitte gurkeenyi dino. Dokter Abiyino xiyaaqe tenne yaw daggafaatano kule woriidi konni dewubete killile ርዕሰ መስተዳድርchirano hasiisawo mammara ee higgete meseretenni coyi kuni rahote goofawo gede hee'noyihuna. Ergixa mannu duucha woyte isi tenne isi kalaa Dastano mittu beettu gaazexeenyu gedeeho xa'manni kayisewo xiyaaqe tizitawoena lowo maxxaraaxare hizbetenna gashshootu mereero lowo huluullo no duucha woyte. Hatti huluullo konni albaanni noo limdenni daggewotaati lawaaeo. Albaanni gashshootu duucha woyte kaphayi keeshshiyo nookkire kulaawo. Hizbenna gashshootu ditanabbawawo mimmitu ledo haraawokki daafira. Hidiri ikkaa mannu giddo lowo huluullooti kalaqanta. Huluullo tini mayira kalaqantino dinayi kalaqanteyohuno garaho togoorichi ikkeyo daafirana xaano ikkiro konni coyira Sidaamu zoone woynim Sidaamu gashshooti aschekwaye tare kaentinni coye konne mirca boordete ledono coyrame tilikikkiweno rakke gooffawo gede asse miteekkite heedhawota teknikaale guddaye tenne rahotenni suwinsayi gede assatella. Kuni fullo kaarti hakkiicho calla heeranno yaa dikkiyo. Lawuxe dagguro fanote coyrame taashinayikki mikiniyaati dino. Qarrisaworeno higgete doogonni nooha dilawaena tennera kayinni tenne xa rikikkiwete guddaye keeshshiisha hoongiro lowo geeshsha danchaho. Xa tenne federaale mangiste faqqaddu geeshsha tasmamma'u geeshsha zoonenna killile dewubete killileno chiggire dino simimminnetete coye danchummate harayi noo geeshsha coye konni aana wole qarranna wole canco abbinikkinni xaano rahote coye kuni goofeenna mirca hakkoyeno doogosi hasi'nayi gede assa hasiissawo. Hatteerano ge konni ka'a woyi dagawo pirogiraamera dangeemmona qulfenna ille ikkewo coyi killilete higge hasiissawo. Higge hatti lowo geeshsha asfallaagete qulfete. Hakku coyi dammo muddame mulla sammine ka'neentinni boodu manni hakku gashshootu noohu callu raa asse kaentinni higgenkeeti yee abba ikkikkinni giziyaawericho worre ka'ne hizbe kayi safa assite toyaayyae Sidaamu baalunkunni gamba yee kaentinni wodhiyo higge worre doogosi assiniro danchahona. Xa mircu dayino killilete rikikkiwe daggeyo maricho yine mulla muddamme assinayiricho ikkikkinni doogosenni assinayi huneeti ikkiro danchahona. Hakkeeshshi geeshsha mansayenna bidhantayi woyi raa ikkinayi huneeti kalaqammoha dilawaae. Ane widoonni duuchunku harayi noohu dancha doogonniitina tenne harinsho ati wona yiittotino ane hakkeeshshi geeshsha teyo ninkera raa abbitawoha dilawaae. Hatto hakkeeshshi geeshsha xa mircu ikka geeshsha killile Sidaamu yite awwajantukki hakkeya keeshshitawo yitawo eminete horonta dinoe. እንደውም rahotenni tini rikikkiwe gooffeenna Sidaamu killileno hakkuyi mircu rayi giddo e'e tastakaakkaltawoha lawawo ane widoonni. Enti waanna ge mannahono huluullo ikkiteyoti hatteera maati isi qarru xa 4 agani gattiyo mircaho hige mannaho xa noo huluullo xa mannu coyramayi noori maati uulla on the ground maati isi qarru tenne rikikkiwe assate arrawu giddo arrawu mundee tufateno gemmateno qarraho yinayihu gede mayiraati ikkitiyohu yitawote concern እና mannu ita la'nirono garaho yineeti rayina mayira Sidaamu xa killile ikkikkinni mircaho eiro wona yiitto gede uyinayi wombarera qarru dino. Xa mannu xa di wombareteeti qarramehuna protokooleno no. Killile honse xa taarikete mazaggawame sawa baalisiri. Xa konne Sidaamu guxxiyo konni dirira Sidaamu haaro mirca haaro protokoolenni assaraati agadhe noohu. Hakkuno maati killilete neena 10 killileeti yineenna assaraati agadhe noona xaano e'ayi noohu zoonete neenna zoonete deerrinniiti. Inna kuni kayinni qole kayentinni duuchurichinni affekte assawo yinummonte gede wona 5 diro daannoha hakkoye wo'ma mikittile gashshaasincho woyi aantete yinayiha afirawo ikkina wo'ma diafirawo mayira hizbe doortiyokki daafira. Kayinni hakkoye doorsha Sidaamira calla di assinayironna mangiste maricho eddiyoro xaa geeshsha anfoyirino dinona mannu woyiteno huluullonsa wona yiittoti higgeetino heedhanna higgeno xawo transparente ikka noose. Higge maanxe mitte gaamo callano fushsha dihasiissawo gedena mannu giddono kipho kalaqawo qole kayinti arma ikkahano mannu sumuu yiinoha mannu afe kayentinni kuni ajiyo kuni xeiyo yaannoha wore kayentinni assarichi woyya lawana. Kayinni mannu xaano ayino ikkeennano raga yee kaentinni ge'e agadhawo gedenna ge'e mangisteno qolte kaenti gashshootu zoonehuno mannu ledo duucha woyte ikkaworichira xawishsha aanni hariro woyya lawonke. Inna xa konninni aanchineno wosinchinkera balaxe kaentinni kalaa Saamueeli Illoha lowo geeshsha galatanni hawalle keerunni dawotto yaanni xa isiwaati dayemmohu. Hakkuno sa'u lame lamala giddo macciishshaasinenkenna laasinenke noonsata xa'mono hedono uyitaanke gede koyinsoommo. Hakkura uyitiyo xa'mo giddonni umo umo ikkiteyota haa'noommo. Duuchu manni aanno daafira, duuchu manni soanno daafira, duuchuyitano haa'ne ka'neentinni koyisate lowo geeshsha yannate coyi qarra ikkeyo daafira maaro xa'mi'nanni duuchuyita sayisa hongoommora kayinni 10 50 manni xa'miyota mitteenni huuncineeti gamba assineemmohuna mitteenni xa'mo'ne higguwa ikkiro aneta su'ma'ya diganno yitine mitu gannoonke su'manke yitinoerino no, mitu ganno yitinoerino noona hakkoye baalasi su'ma ganateno yanna adhawo daafira isera taransinoommona isera assineemmo'ne. Hatte xa'muwa giddoyino umo umo afidhino xa'muwa mayitiyote duucha woyite macciishshinoommohu anje hee'neno anfoommohu Sidaamu sharrame kaentinni Siyaaninni OSLMinni lowo sharro asse lowo kakkalono kaffale baate 10,000 aleenni ikkanno mannaati reyino yinoonnihu hakkawaro lubbosi kakkaleyohuna hare Sumaaleno hare kalaa Wolda Maanueeli Dubbaalihunni massagamanni lowo geeshsha Sidaamaho lowo barra fushshiyo gedenna lowo woraddanonna naxa fushshiyo gede qole kaenti Itophiyahono abbe kaentinni Shiggirete mangistera umita wombare Sidaamu ofollawo yinayita haarate taarike mazaggabe sayoota anfoommo. Kayinni duucha woyite tenne kayinni kulannoha dianfeemmo batinye. Lowo manni tenne kullara woy hasi'rawonso woy mayiraati sammi yaanno yitawoti huluullo noonke. Mayiraati isi tenne seekkine ka'neenti faarsinoyikkihu? Mayiraati faarsinayikkihu? Sidaamu sayita sayoo taarikenna sayoo dhagge amande ka'neentinniiti te'e daggawotera iillinayihuna mayira sa'uta dimbe ka'neentinni te'era ha'nayi yitawo huluullo noonkena tennera mayitinanni? Qoleno ki'neno ninkeeti. Ki'neno silxaane woy gashshoote dagginohu yinannina gobba dagginannihu yinayina maati ki'nera noo'nehu yite xa'mitehuna tennera nooheti qolattoti nooro kalaa Saamueel atera. Okay, Dr. Bazaabe oottoe xa'mora galaxxeemmohe. Hakkuyira albaanni xa'mote amora albaanni mitte coyi'rammora hasi'reemmoti no. Hattino maati manninkera duucha woyite mittimma hasiissaata, baxillu hasiissaata, danchumma hasiissaata ninke dagaaggamme lende kullayi sa'neemmo. Xaano ikkiha ikkiro hasattonke ise. Kuni kayinni mayira ikkino yitannotera ki'ne silxaane hasidhe yitaatera hige iillammora albaanni mitto mikinaatu ikkanni nooha mama ikkaro mannahono hasatto tenne hasiraahura mittimma ikkitara hasi'neenna ikka hoolannori mama ikkaro shiima kulammora hasi'reemmo. Hattino maati yitinayi ikkiha ikkiro kuni haaru gashshooti eiwaro politikanya gobbaanni noohano usuraminohuno fulo gobbaanni fule kae noo uurre noo politikanyootino e'o yee kaentinni Sidaama callawa ikkikkinni Itophiyu giddo noo manni baalanka e'ona yee gobba amadiyo gashshaasinchi asso hasaawira mannu baalunku eara dandiyo. Kunnira ninke uurrinshano SLM Global Support Council yitaati nooti insano eate dandiitiyo. Kowiicho afara hasi'reemmoti mannu mayi makkiyorooti. Ninketi hattee woshshatto macciishshite ka'e ati Bazzaabbeno ikko Dejeneno ikko wolootuno ledo heedhanna ea dandiitino. Hakkunnirano layinki dirijite haaro su'ma kalaqqe e'iyotino. Eate qarru dino, mannu lame sase paarte kalaqire eara dandaanno. Kayi ikkiyorichi maati? Siyaani wokkalte ka'entinni bashsho alba sharro hanaffe xintite masarate kayissuri. Manchu e'e yeenna e'e ka'e dagansa suwissaranna dirijjiteno dhaabbachishara e'ara martu woyte Addis Ababaoti haajaakki assinohu. Hakkuno hiitto assineeti umihunni e'aata hoolle Sidaamira Hawaasira e'aakki gedeeti assinoonnihu. Kunnira indoommi xaqilay ministerchu biiro geeshsha nafa shiqqite karakkarte assiteohura gobbate gashshooti giddo loosamanni tini xa daggiyo pooliseeti. Tenne poolise haadhinaakki akkiro taqawwamtinareeti. Konne ikkino daafira ki'ne fiqaade ikkikkinni Itophiya daggiyo poolise ikkitino daafira e'iyo yite insa kulteenna hakkunni macciishshiteennaati. Addis Ababa haajakke nafa assinara mokkorroonniha hakkichi faqqandeennaati eara dandiino. Hattee giddono kulambara hasireemmoti maati ki'ne ledo umosi ninke worroommonna soqqame eara mariyo manni ledo sallay ledo hirre worreennaati mariyo Sidaama umosinni giddo ikkitaare hadhaare doogo lae kaentinni masse information soyannonsaha ninkeha lawanna ledo worteennaati eino. Hakko ikkino daafira umi soro mama jammarto yinatiranna ayeooti taatera kowiicho hattee leellisha sa'ammora hasireemmo. Layinkita kulammora hasireemmoti maati Siaani yinayitino uurrinsha SLM yinayiti alba sharro hanaffeyote. Insa agurranna techo geeshshano ikkiha ikkiro Sidaamaho guruppenna agurranna qodhote sharro jammare olamewo mittuno dino. Tini ayino afiyote maanxeno faangeno didandiinayite. Kayinni hattee uurrinsha marte dhaabbattawo gede assine ka'ne jawaachinsha hendoonnita mitteenni loonseemmo yitanni heedhenni uurrinse ka'neentinni mitto araarsine fullayi woyte maccate macciishshite badhee wole melikte adhitaa daafira hattee uurrinsha dhaabbattaakki gedenna uurrite ka'entinni daga albaa ikkite loossaakki gede assitaari uminsa xiqime hasidhaareetinna silxaane hasiraano manni hakkonneeti. Manninke techo geeshsha nafa mittimma hoogiyohu xaa geeshsha nafa ikkanni noohu dagate gini leelliyokkihu giddoo loosanni loonsanna mannimmanke mittimma hodhiteotino dirijjite dhaabbata hodhiteotino hattenneeti. Hatte ikkiteo layinkita marre ka'neentinni Siaanira kunni albaanni dagate olantay reetinore mundeensa duntinore mitte hinge assinanni samaatete barrira marre ka'neentinni Sidaamu albisoota addaraashe xa'mi'neenna mittu woriidiya xa'minay wote aliidiya aliidiya xa'minay wote woriidiya soanna melikte tini dhagge ansa wolu bayichi ikkitino daafira qu'ne gande mereero hunnoonnihu togoonni assine haajaakki assine uurrinsha alba dagate olanteoti dhaabbattaakki gede assateeti. Kuni konne assinannihu mannu mitto ikkaakki gedeeti. Manna kawanna kawa babbande insara labbaatanna insara macciishshaahura coommishiinshe insara labbaahura kulle dargamanna aliidiya ikkatenna silxaane amadate dodamayi noo mannu woleho. Hakko ikkino daafira hatto misenni mannu liddo lowo qarra kalaqeyote. Macarashaano kulammora hasireemmoti maati Sidaamu miidiyira fulte ka'entinni hakkawaro sokka sayissawo gede giddoo qolte suwisse sayisse sokkeenna Sidaamu miidiraati sa'e xonantara dandiitino. Hakkuno mayitanniiti? Qissa'nete gede doogo usse gishshunni dirritaaworeeti. Albano amadde xaanu mannanke amaddara hasidhaaworeeti tanni xontanniiti sayissaawu. Hakkuriu qaaqquullu lemina lamalu diro giddo ilantewori insa loosso yaa ikkikkinni loossara loosiissaari badhee noo daafiraati. Tini mannaho dileeltawo, dagate dileeltawo. Tini togoo godo'linanni miina ee noo daafira xaa geeshsha manninke giddo chiggire. Konne ikkino daafira manninke afara hasireemmo maati tiniha ikkiha ikkiro xaanu baalu loosidhe gaware baatto cirte heedhaati daggutanna kullinsara haadha ikkinnina alee polotiku giddo geeme gannata baalu dafa. Tini geeme gannanniti gin albano ikko xa tenne saate geeshshano mannanke mittimma calla hodhitukkinni mottoqa duucha kalaqqanni reya hasiissaakki manna nafa reyote iillawo gede assitanniti keeshshiteyo. Konne assidaawu diki'ne gobba eatetenna tenne loosaawo mannu noota mannu seekke afara hasireemmo. Bazzaabbeno ikko Dejeneno woluno silxaane hasi'raraati tannoti kuni kapho. Bazzaabbe atino ikko Dejeneno ikko wolu urino ikko kunni albaanni sharro hananfi woyte ki'ne ledo gonnete ofolle sharramehu loosehu rey woyteno daga'ya alaama huntinoonte yiinohu kunni manni ledo uurrehu gonne'nehu uwe rey gatino. Tini sokkano taarikeno affino ikko daafira tenne dhaggeno sayisate tenne sokkano sayisate Sidaamu dagano jawaattaho gede assate e'ino. Hattee calla ikkito kunni kawa e'inayi tini silxaane amadate dikko. Silxaane togo afuunni assinayita ikkitoommero meu manni silxaane amadara dandaanno heeri. Di silxaane ninke silxaane amaddine woy ki'ne silxaane amaddine manna huntinannaatina gin loosira hasi'ranno umisi hasatto wonshira hasi'ranno lowo geeshsha polotiku naqqayookki manni ima massine konne duduwo kullanna hizibe rabbashanta heedhara loonsayi loosooti. Tenne manninke seekka afara hasireemmo. Ninke aye woteno ikko Sidaaminke mitto ikkara calla ikkikkinni birano sharrammoommote xaano albirano ikkiha ikkiro Sidaamu mitto ikke baxame baxillunni heerara hasi'neemmo. Silxaanete hasatto wole gobbayidi maano ikko giddo sharrantani lekkansa ta'e ofolteyoori xiyyita badhensara dugge noori techo geeshsha mitte hassaabiti coyidhanno. Mayira mannu geeme ga'naahu giddo noo daafira kunni mikinaate ikke kainohunni mereero heedhe hassaawe shakkiha ikkiro uminsa assiteyoha lawe leellawo daafira insa hakkuri sharranteyorinna daafurteyoori macciishshite ofolte macciishshitanni techo geeshsha halaalu fulayita agarte no. Konne ikkeyo daafira manninke afara hasi'reemmoti mannu ninke widoo dikkiteyote tenne loosaahu mannu tenne kunni ka'ira Sidaamu seekke afa hasiissawo. Qaaqquullu lemina lamalu diro ilanteyooti lemina lamalu taarike calla kultaati reyino manni taarike hunte wole hasaabbaari loonsoonni hee'reenna loonsoyikkiha kultaari sokka soqqamaano badheenni noo daafiraatina tenne manninke seekke afiro hasi'reemmo uyitoo'yaatira galaxxeemmo. Danchate halashshite worootto. Xa hatteenni antiyotino mitte atenku wodayemmo xaano galagale kaentinni xaano xa'mo macciishshaasinenke woy la'aasinenke sokkiyote giddonniiti qollaa hee'noommohu. Ayirradda la'aasinenke tini pirogiraame ki'newa qaxxita dagganni noohu Washington DCnni Isaati stuudiyonni Sidaamu Afii beehachinniiti. Xaano aanchine ka'neentinni tenne daggeyo xa'mora kalaa Saamueelira eemmo. Isaatira mayira e'ini? Isaatira e'ine ka'ne e'inita mannu giddo lowo geeshsha lame wido hige kaentinni lamewa baxxino. Hakkuno mitu hawalle e'u yaannoho, mituno qole kaentinni Sidaamu diinaatina Isaati Sidaamu diinaatina mayiraati ise ledo e'inohu, mayira isera coyidhinohu yaannohu lowo geeshsha qarrisino. Na hatteenni gedensaanni mitu qole kaentinni gedenoonni coyidhini woyte Sidaama lowo geeshsha qarru yannara coyidhinoha ikkino daafira gedenoonni Sidaamaho daggeyo qarrano kayisate lowo miina godo'litinoonni. Isera coyi'ra'nenni Sidaamu reyotenni gatino yaannohuno fulino. Insa coyi'ra hooggoommero Sidaamaho tini goofo lexxitayi noote, insa hakko sa'e coyi'ransaraati gatinohu halaale fushshite coyidhiyore yaannohu lowo manni mannu buna agaawa, shae agaawa, xaadaawa baala hasaawa hasaawawa baala ne hasaawayi keeshshiyona tennera maricho yitinanni yitiyoteraatina hanni xaano atewa qole dayemmo kalaa Saamueeli tennera mayyaatto tennera noohe hedo? Tanni tini faayya xa'mooti. Togoo xa'mo ka'anno woyte techo calla ikkitukkinni kunni albira ikkiha ikkirono togooti mannanke assaabete lamewa baddaati ka'eenna xawinse kullanni halaale kullanna manninke mitto ikka hariro lowo geeshsha dassi yaanno. Tini xa'mo lowo geeshsha dassi taate. Kayinni wole widoo la'inaa ikkiro polotika loosawo mannira, polotika egenno mannira, mitte dagara sharramiwa mannira tini baqete xa'mo dikkitino. Tini shiimicco xa'mooti. Andenya Isaati yaa Itophiyu daga miidiyaati. Hakkuno yaa mayyaate? Hakko Isaatira giddo ee loosannohunna leellannohu lamenna sase ikkara dandawo. Gini hakkoye miidiya uurrisewoti hala'lado Itophiyu dagaati. Hatte hala'lado daga uurrisaa gommera hakku miidiyu ee loosara dandaanno. Miidiyu giddo miidiya loosaahu sitate loosara dandaanno. Soro ayee manchino late geeshsha soro loosaahu hatteente gede soro loossara dandaanno. Hattee soronsara miidiya fulte Sidaamu daga yiqirta xa'midhino. Kunnira lede dagaagame qolammora hasireemmoti maati? Sidaamu budunni galiyo yinanni waro budu wolu dino. Budu reyinohanna shiinohano tidhe budisinni coyi're araarame galiyo yinanni. Indoom tini Sidaamu kaayyootinna Sidaamu faayileeti. Insa gina koye bude affeokkiri ayirrisse ka'e tenne coyi'rihuno hakko bara tenne sayissuhuno sorote yite Sidaamu dagara yiqirta xa'midhino. Hakko gedensaanni wole coyi dino. Layinkita indoo missaale asse kulammora hasireemmoti maati yinanniha ikkiha ikkiro Ameerikaanu mangiste Hirooshimanna Negaasika ilama gudaa bomba dhoosse ka'eentinni ilaminohano kunni ka'ira ilamaano kotticha assa dhoosse lowo ado guddeyo daga nafa techo Ameeriku ledo araarante mitto ikkite heedhanno. Mittichu manchi duucha daga giddo mitte soro looseyohura poletiku sharro karroye gede assine loonsannihu kun diizibete kaa'naraati. Kuni ane lawaaye gede ikkiha ikkiro hakkonneno coye tirara dandaannokkihura beebbaataama shiimmaadda osonanna duucha taarike afinokkihura kulleenna coye badaasate qixxeessa doogolla kalaqate ikkinnina politika fanne ariste dikkiteyote. Wole widoo misaale kula hasireemmo. Sidaamu giddo wuyyaanete waro Sidaama xoqqonte marte goowa mursiissiyori, sutisiissiyori, sutte shitiyori Sidaamu giddono Sidaamu mamoote xa'me xa'me egenno anga kayise xa'me egennohuno ninke giddo bunshe assannoha mamoote xa'mino. Hakkoye arramikkinni mulla gobbayidi mitte xa'mo xa'minohura halafune baandera qanse lallawa asfellage dikkitino. Kuni taru poletikaati. Hakkiichi sa'yootino kulammora hasireemmoti maati yinanniha ikkiha ikkiro indoomi mitte missaale ikkita hasireemmoti Sidaamanna weese qanxinikki dibiiffawo yite coyidhaari alba Sidaama gashshitaareeti. Techo lemina lamalu giddo taarike kullayi geeshsha te maa dikullayi. Sidaama badate hatti shiimate Sidaama taalle hansineemmo yinanni hee'neenna taashshine woyyaabbewo doogo iillinsheemmo yinanni hee'neenna qanxinikki dibiiffawo yaanohu Sidaama kaa'laawo. Isaatira coyi'nohunna hatti mageya taaltawo. Kuni di polotiku manni diloosareeti. Kuni polotika egennewokkihu mulla shiima kiisesi xirqiminna tirfe hasirara yee daga babbadihuna loosooti. Konne ikkewo daafira hakkunni orano ikkiha ikkiro ani kulammora hasireemmoti ninke hakkoye mitto araaruyi gundoonni agurreenna araaruyi gundoo ikkihano Sidaamu mereero ikkannoha tirre ka'neenti mitto ikkine hasi'noommo hasattonke wonshiteenna tini shiimatena tenne darga iillinsheenna qarramewo manninke hikiminna afi'rewokki manninke dancha timirte mine afi'rewokki manni gaariyooshete xintu jammare kaeentin techo geeshsha baatto qottise hallonsa ta'e qotto loosaa mannira seeno massara shiqinshe mannu lophaa gede assinanni sharro wole gatte heedheenna ewel togo yiino ewel hatto yiino yinanni mulla marre ka'neentin beebbaataame raga rabbara dasiissawo. Ane widoo nootera isaati kulaa manni di isaatiitina loosinsa woleho hakkoye seekke assaawensa xawoo fule kae kule kaeentinni mannu Sidaamu ledo araarame kaeentinni mannanke mitto assa hasiissawo noota guda hasiissawo yee taatenna haranchu ise kuleemmo galaxxeemmo. Danchate hakkichinni ayintaati kalaa Dejene atewa dayimmona xa wona duduwono macciishshininte gede Sidaamu roduuwa ikkitiyo garinni ollaa ikkitiyo garinni Oromote ledo shiima kibbo yinayitaati macciishshinayi hee'noommo. Hige coyi shiimi dino. Coyi shiimunni shiimu kairo coyi hakkoye shiimimmate guda hoongiha ikkiro lowo deerra iillawo. Hakkuyira qiidu eeya ikkiro yaate. Inna xaatti kibbo kullanna agannate geeshsha boode aganna geeshsha hadhiyo. Bashsho kayinni Sidaamu shiima qarra afiriha ikkirono aleenni Arusete roduuwi widoonni mittu qarri nafa heere diegennino. Ka geeshsha dhaggete ilamme lophinummo geeshsha anfummo geana woroonni gujete ledo heerara dandaanno akkawaro xa kayi hakkiidi salaame ikkeenna mulu bemulu wo'munni salaame ikkeenna xa aliidi aleenni xa tenne burru widiidi. Gobbara qarqaraho ikko gobbate qaccera farote ikko maa ikko xaa geeshsha gee mannu yiita tenneraati yaanno, mitu baattoteeti yaanno, duucha mikinaate yaannona, kayinni bande anfohu konneeti noonnihu xawo fuleworichi dinona. Tenne gibbo murre hunate na tini gibbo olliichote daga ledo nooti konni kaira Sidaamaho wole konsekwense abbitawokki gede assate Sidaamu gashshootino maricho assa noosi? Qole kaentinno mangiste, federaalete mangiste umiseno tenne hajo hiitto assite la'a noose? Woy balaxe kaentinni geerruno gobbate noo geerrino ka'i kawiidihu hiitto la'a noosi? Konne coye hiittoonni qiissa hasiissawo? Xa Itophiyaho anfinte gede hige tini soorro daggunkunni lowo kibbooti noohu, ga'labbote qarri no bayicho baala, kunino konnira irko ikkanni gobbate geimma hunara dandaanno. Konnira maricho assa hasiisawo? Gashshootuno gobbate geerrino egennaammuno maricho assa hasiissawo lawannoe? Kalaa Dejene. Maahoyye, danchaho, galateemmohe. Lowo geya togoorichi irgix mararsaarichooti ikkaa wote hige xa bero jammareworicho dikkeo, wonatino ite saootto. Irgix yawo Arsete widoonno ikko kawa Jaanjaamu awuraajji widoonni Gujete ledono ikko sae sae togoo kipho duuchanka raga daggayi keeshshiteyo, ግን hakkeeshshi geeshsha መሰረታዊ ቅራኔ ikkiteyoota di ikkiteyo. Coye koye axxaqaalayete isi ninke xa konne assinayi sharro giddo Sidaamuno ikko Oromono ikko isi Itophiyu hizbe xaqlaalla amelekaaketete aana tenne beteley konni ka'a hee'neemmoti heeshsho hiittoota hattenne amelekaakete taashsha hasiissawo. Hatti lamu gari taashsha hasiissawo. Mitte bire Itophiyi diloosawo, hakkuno yaa mayyaate mitto qaale coyi'ne hattee bire Itophiyunnita semenete taarike calla abbine ise worre hattee baahile calla ra assine ha'nayiti hatti yannase sa'yote. Xa techo noo Itophiyi baalanka manna gare baala gamba assite mitteenni amadde hanqaffe mitticho Itophiya yinayita gobba gamba assite ka'e hadhadha Itophiyaati, haaro Itophiyaati kuni. Konnira duucha woyte ninke xa Itophiyaannu su'mi assinayi sharro giddonni worora higikkinni mitteenni ledo harawo gede duucha woyte hasi'neemmo, mikinaatuno isooti. Mannu kuni gareewa xa koye gosaewa woyi beereewa calla hige hakkiichi calla amalakaakete heedhuro kuni aneho, hakka anewa daggooti, ati hakka higi, togo ikki yinayirichi dawo. Xa bire ninke Sumaale ha'ne sharrammeemmo waro Oromo yaanno su'mi Sumaalete mangistera lowo geeshsha tadamaacinnete afi'rinokkihura ninke dirijjitenke hakkaro lowo Oromote mannira hasiissaata titqeno ikko duuchare ninke yawo Sumaalete mangistera dancha gininnete noonke daafira hakko mannira hattoo uyinayi sa'noyi daata hattooha insano ninke xoonqe marrummoro ninke xalaatu agarte lowo geeshshaati dancha gede assitanna keeshshinoommona. በተለይ ኦሮሞና ninke kaiminkeno hundinkeno mitto, mannu kuni mitto, hakkii sairo wona hee'noommoti Itophiyu kuni gamba assine mittee hee'no dimokiraase kalanqo yineemmohu techo woy Oromoyiha woy Sidaamuyiha calla diikkiyo, xaqlaalla hala'ladu Itophiyu manniha ikki geeshsha la'anke hattoonni assine halashshine la'ne Sidaamu gashshootino ikkiro dancha relationship hakkoye Oromote killile ledo kalaqqe togoorichi ka'a wote rahe kaentinni mafte afate mokkora hasiissawona. Bire xa koye shigigirete mangiste e'u waro ninkeno hakkiicho hee'noommona xa kawa Arbagoonu widoonni Arusenna Sidaamu giwameenna mitto haro Onegi yawo hakkawaro Yaadegi lowo geya dixanaakkarteyona aqime hoogge ninke siyaaninna Onegi martine araarseteenna ha'noommowa ga'a biro gede mannu kawiido sheenna araarsino yine ofollinayi darga coyi'ramme hee'noommowa xaano hankaashshi gede mittu Sidaanchu wole Arusicha shee galeenna. Soodo Araaraho marroewa Oromootu didangeemmo hakko diofollineemmo yite gibbeenna woshshine hongeenna macarashaho geerchu mittu yinoti tizitaoena jarana yite yee yituta Oromote coyi'rayi no Xawurisootaona xa ki'ne alba mimmito shinummo insano shitu ninkeno shinummo xa ankarro beettu kuni mitto yee gali. Mayiraati daa gibbinoehu? Xa gibbinoehu dixaano ki'ne woshshitine qo'litinaraati. Ki'neno shitinayi insano shitawo reyannolla batirawonke. Hakkuyi daafira hakkeeshsha mannu goofeennanke macarashahono ma ikkineemmo giddete dange koye ofollanke digattawo. Ofolline dange coyi'rama araaramanke digattawona araarama hasiissuro xaanni ofolline araarammo reyino wona reyinona yee kaentinni coye tireenna mannu hakko ofolle lowo geeshsha hagiidhe coye tire higi. Hakkuyi daafira xaano hattee manfasenni mannu ka'a kawa yiikkinni manna mimmito gamba asse amadawo garinni ninke mannu hakko insawa hare lowo hee'raawuno. Tenne yineemmonte gede bire sharro assineemmo waro nafu ninke Oromo Sidaama yine bandummokki mitteenni ha'neemmo mikiniyaatino heeshsho tini hee'neemmotino buximano jirono duuchunku ninkeranna insara hakko Itophiyu giddo hee'rawo manni baalaho mitto ikkewo daafira betele kuni mannu seekke taraddaga hoogiro biherete sharro assinanni woyte qarru maati mitu akiraarootu coye shiimare xiibbe wolewa haadhe hadhawo daafira wolu manni aana daga abbitawo daafiraati. Togooti akiraarimma heedhawokki gede duucha woyte ninke hatte taqaawwamme sharrammeemmona konni ka'irano ikkiro ninke mannu kuni mimmito amade mitteenni harirooti la dancha ikkahuna tenne relationship tenne gambooma umi naxiwensa asse kaentinni Sidaamu gashshooti hasaawe kaentinni rahete tirawo gede assiro dancha. Faayya kaisotto wona sharrote wari qaaggooshsheno abbootto. Hakku lowo geeshsha meseretaawe ikkeworichooti rumushsho afi'reworichooti hakkawaro anano ayirradu sharramaanchu kalaa Wolde Amaanuel Dubbaalihu hige umo ikke kae Oromote roduuwinke daga ledo buusa kalaqehu isooti. Buusa ikke kaentinni kalaqehu isooti ayino afiyonte gede እና hakkuyinni kaehunniiti tenne sharro hakkawaro insa ninkera kawaanni dargete wolqa ayirritaa woyte manninke insa giddora eanniiti xa baari dubbo yinayihu kuni xa lansabo yinayihu mare oforso iille kuneeti bidire iille mare kaentinni mannu irko assireeti mimmitoho sharramayi keeshsho insano ninke irko assidhe ninkeno insa irko assi'neeti mitturichira ikkiro sa'nohuna tenneno qaaga hasiissawo mannuno lamenka widoonni noohu ka'aanni Oromote widoonni noo manni no ikko gashshootuno killilehu tennera rahe kaentinni akshine adha noosi yineemmo. Sidaami widoonnino no Sidaami gashshaasineno konne coye dee'ni shiima ollete la'ukki wanummo gede hiinxa shiima kalaqanteeti lexxitaa hadhe hatti maaqqicho hiiqqantawo geeshsha iillishshaatina kawaano no gashshooti ka'aano no gashshooti geerra gamba asse geerra organize asse kaentinni konne coye rahotenni takkile asse kaentinni goofawo gedenna araaruyi goofawo gede assaraati tenne aggaxaamenni woshshattonna xa'mo assineemmo. Inna kalaa Saamueeli mitticho wona macciishshaasinenkenna laasinenke yitiyote giddonni mitte gattiyota hattee kayiseemmohe. Hattino xa social media la'awotenniiti yitiyohu. Social mediaho duucha woyte saaworichi lowo geeshsha mannano nookkiha mittichirichi nafa uulla nookkiha co'o yaannori nafa nookkiha mannano ashabbaraho woyinim shibbirre kalaqaho na konne coyira mannaho seekkitine ka'ineentinni kultinanna macciishshinoommona kayinni xaano qolle ka'neentinni kula hasiissa hatti kula lowo lawxe woy lowo soorro abbitiyo gede la'nayi hee'noommona xaano tennera mannu amanyootunni ikkawori ikkiha ikkiro xonamate ikkikkinni gashshooteno xonnikkinni gashshawo mannano xonnikkinni mimmito ayirrinse ka'neentinni xa'minayi xa'mo heedhuha ikkiro agibaabete xa'minanni mimmito ayirrinsayi mimmito macciishshinayi gede mayi seejjo uyitinanke yitawota xa'miteyona. Atewa dayemmo kalaa Saamueeli, tennera nooheti nooro foniikkira noota uyiteenna aantawo pirogiraamera sa'neemmo yaate. Kalaa Saamueeli. Eshi Dokter Bazaabbe galaxxeemmohe. Hattennera ani yeemmoti mitte maati, Sidaamu lowohu tenne roore sharro assini waro nafa amanyootu no. Xa mitte ikkitaati ooso shiimmaadda giirante tenne hasi'noonni xa'mo ikkate hooggeenna giirante ikkito yaate dandiinanni. Ikkollana ha'nanni harinsho iima bire urde olamaa manni wottaaddaru urdete xawira xalaatu sigaara angoonna foole su'niisse daannona sigaara agginoonte nafa yine agadhinanni. Kayinni koye xa assineemmo sharro gobbankera salaamaawe sharrooti. Salaamaawe sharrora dancha amanyoote leellishshanniiti. Gonnete ninke xiiwaahura xiiwaanke gari ikkinni baxaanke garinni assinanni akine baxilluyita leellinshanniti sharrama hasiissaanke. Wole widoo ikkiha ikkiro mannu budenke higolla yaanno ikkinnina budenke hiittooro seekke egennokki gedeeti leellishahu. Mimmitonke ayirrisa, baxama, aliidihu woriidiha ayirrisa, woriidihu aliidiha ayirrisa tini budenkeeti. Xaanira lowo geeshsha endoom maajike kaeri maati, mitto Sidaamo gashshanno mancho banxeno ikko baxano hoongo ayirrisa hasiissaanke. Kayinni reyinohu gede ka'neentinni reyinoha shinoonniha lawinse umoho waajjo daande usurre godowaho waajjo uddano uddisiinse godowa darroonni gede assine miidiyaho suntaayiri tini qaaqquullu haameelo godo'laano diloosaate politika coyira agurreenna. Mikinaatuno ninkeha Sidaama agurreenna gobba gashshitaare baalanka ayirrisa hasiissaanke. Sharrameemmo alaamu budenke ayirrisate dina mimmitonke ayirrisate yinannihu isooti. Aliidihu ninke aana bunshe loosara dandawo. Kayinni bunshe loosaata aliidihu ninke aana bunshe loosara dandawo. Xagarankera dandaanno. Ninke gini xagarannonkeha tenne yannara Sidaamu alaamanke sharronkenni darga iillinshe daganke biifoowa iillishate dancha alba leellinshanni, dancha tsawayenke leellinshanni, dancha loosonke leellinshanniiti. Tenne salaamaawe sharro assineemmo. Anke xalaatino ikko xagaraanke xalaatirano ikko dancha leellinshummoha ikkiha ikkiro dancha ikka hara ikkinnina giira qasaahura woree cide worre ha'nummoha ikkiha ikkiro xalaatu labatirawo. Hakko ikkiho daafira tini ooso shiimma miidiyaa fulte xaaffaanna loonsayi siile Sidaamano dikaa'litawo, Sidaama kaa'litarano woynim huucci'neenna uyitawo mannano dikaa'litawo. Tenne seekke afa hasiissaansa. Beteleyi Sidaamu giddo dancha egenno afi'rino manni, tamaarino manni giddo no. Tenne alaafinate adhe oosonkera tamaarsiisa hasiissawo. Haqimenna yanna huneetu qarseena ikkinnina ninke gobbankera e'e tamaarsisate duucha wote mokkora assinoommo. Mokkora assineena nafa giddora e'neena nafa wona alba kulleemmo hassaawe loossaari giddo noo daafira duucha manna macciishshata gede assita daafiraati. Duuchu polotiku akkaayide degennino mannu. Iseraati soodo eino hawarra geeshsha tonne hige miidiyaa fule leellawo qaaqquullu ooso. Hattee ikkitino daafira manninke amanyoote seekke agadhino danchaho. Ninkeha gashshaano ayirrisa danchate. Gashshannonkeha soriyowa ikkiha ikkiro xa'mira hasiissawo, qaagisa hasiissawo, gashshaahu umisinnino tenne Sidaamu daga baalantenni xaadaate doogo heera hasiissawo. Hattino mayyaate? Xiqise woyim mittore xaanfe ka'ne worrayi bokse heera hasiissawo. Hatte boksenni mitte Sidaamu daga xa'mo nooha baalantanni hattee bokse giddo worroonniha haa'ne ka'neentinni gashshannohu xa'me xa'monsa qolaha ikka hasiissawo. Xaadu hasiissawonke ninke ninkewa. Ninke ninkewa xaada agurre ka'ne shiimuyi kulleemmoha kulle ka'ne sewinsankunni mimmito reeshshu gede sunte rarraasa raaqunnete uddano uddireyokkiha fushshine siile loonse wora. Tini shiimaada qaaqqu loosaati poletika dikkioreeti. Tenne amanyoote kunni ka'irano ikko seekka agadha hasiissawo, manninke tamaara hasiissawo, mimmito hiitto assine mitto ikkineemmoro afa hasiissawo, diigge huntaanke haja hiitteetiro afa hasiissawo, diigge huntaanke nexuwe hiitteetiro afa hasiissawo, gamba assitaanketi hiitteetiro afa hasiissawo, gamba assitaanketi ma loosa hasiissaanke taata kuleemmohe. Lowo geeshsha galaxxeemmo. Ayirradda macciishshaasinenkenna laasinenke, tini pirogiraame ki'newa dagganni noohu Washington DC-nni Isaati stuudiyonni Sidaamu Afii beehachinniiti. Xa kowiichinni aanchine ka'neentinni goofimarchoho shiqinsheemmota health tip yineemmota fayyimmate agarooshshi qixxaawo qummi assineemmo. Hattino lende ringe ka'neentinni kullanni keeshshinummonte gede, tenne yannara alamete kalqete deerrinni lowo geeshsha jaddo ikkinohu corona virus yinanni dhibbi duucha gobba xaa geeshsha 195 gobba ikkita geeshshira eino gede iillitannonke dudubba kultanni no. Yanna yannatennino manna lowohanni shaanni lowohanno amadayi noo gedeetina, kayinni danchu duduwi daannohu Chayinaho balaxe kai bayicho hakkiicho xa lowo geeshsha amadamawo manni ajayi hariyotanna reyono uurritayi hadhiyota dudubba ledde egensiissanni no. Ikkeennano WHO ወይም WHO yinanniti alamete kalqete fayyimmate agarooshshi uurrinsha ikkitiyoti hatti uyitino xawishsha seekkine ki'nera kulleemmo'nena seekkitine macciishshitinara hadaraneemmo. Kuni mannu lubbo gatisateeti, mannu lubbo mittu yiti nafa laqqe dikkitiyo na hattee gatisate assinayihu qallaalunninna shiimurichinni gatate dandiinayi hee'ne amadammaikki gedeeti. Hakkuno waanna umi yannara ikkinohu WHO kultaahu anga seekke hayishshirate, mannu anga seekke hayishshiratenna hayishshi'nayihuno saamununni, saamuna jarmenna baakteeriya shaannohunni konni anga hayishshi'nayi saamuninni kanna qole kaeentinni social distance limite assate, hakkuno yaa mannu ledo xaado limite assate, wossanammoha assate. Hattono yaa mayyaate, manna salaaminayi woyite hanqafa agurate, hanqafa agurina anga amada agurate, anga amada agurate, manna angano kisa agurate, kinsayihu woy uddano uddi'noyi widinni woyinimmi ko'o hee'ne ka'neentinni keere galtini yine ka'neentinni agurate dandiinayi. Hakkuyira seekke kaeentinni mannu tenne agadhawo gede, mannu fooliiti sa'aahu, hattee seekke kae agadhawo gede. Xaano qolte ka'eentinni WHO ledde ka'eentinni xawissannohu maati? Xa mannu giddo sa'awo marraji lowo confusion woy gurara eessawo coyeti kalaqayi no mannu surrera. Hakkuno mayyaannoho? Xa WHO fushshitiyo xawishshira corona virus iibbado ikkitiyo gobbara iibbillu shee hunawo yaanno. Hakkuno kapho, iibbillu dishaanno. Iibbillehono iibbillu noo gobbarano lowo geeshsha iibbitawo gobbarano xa korona amadamiyo manni xaa geeshsha macciishshitinara dandiitinayi lowohuno. Xaano qole kaeentinni kaade woy qiidu korona shaanno yaannohuno, hakkuno kaphoho yite WHO fushshitiyo. Hakkoyeno maati? Koronaho ayyerete huneeti woyinimmi hattee baattora woy hattee qarqarira noohu ayyerete huneeti korona disoorrawo, koronu ayeewano amadawo, qoleno manchono dureessaho buxichoho diyaanno, shiimaho diyaanno. Xaa geeshsha kayinni Maganu kaa'leenna ilamihunni kayise 9 diri geeshsha noo qaaqqe amadewo yine zaggamboytu dino. Inna hatteeno WHO kulte ka'eentinni qolte ka'eentinni seekkitine ka'ineentinni anga hayishshidhe, anga'neno qole alkoole afi'rinohunni angate buudhinayi sanitizer yinayi shiimu xagichi noona, hakkoye xagicho afidhiniro, gaxarete akkawawe heedhinoyire hakkoye afira hoogginirono saamunuyi seekkine yanna yannate hayishshirate. Anga hayishshira yinayi woyte di soodo hayishshi'noyita hawarro hayishshirate. Yanna yannate ajayi ajiro 2 na 3 saate mereero badooshshi mereerira anga seekkine hayishshirate. Qole kaeentinnino socialete gambo woy xaado limite assate woy ajishate. Xa coyi gede ninke gobbara gaxarete akkawawe mannu duuchu heeraahu higena hakkiicho wi'lano, qole kaeentinni maabaru no, qole kaeentinni xaadu no yinayi, songo no yinayi. Hatteera mannu xa wole gobbara alame rosono uurrinsoye, xa Itophiyahono uurrinsoye yinannaati macciishshinoommohu. Affininte gede alamete derejira yuniversitete kayinse lowo gobba. Rosu minna uurrisse cuffino, magansi'nanni minna hayimaanote baala ikko masgiida ikko beetekiristiyaane ikko baalantanni uurrissino. Mayira? Mannu gambooshshi sa'ao daafira mannu gambooshshenna konne dhibba limite assatenna manna duucha amadawokki gede assate tennera teeti assitiyohu. Xaano qole kaentinni gilaave woyinim angate wodhinayita wodhiniha ikkiro diamadawo yinayihuno hakkuno dinoo coyeeti. Angashirate ikkina angate wodhine gilaave wodhine woy guwantete nayita wodhiniha ikkiro hatti mittoricho soorro diabbitawo. Galagaleno hattee giddo qaagiissineemmoti angatenni sano, afoo, ille riqqa agurate. Cirraashenka albakki riqqitooti. Alba riqqitto ikkiro angate noo jarmenna baakteeriyaati hakkicho gatawo. Sano amaxxiniro, ille riqqiniro, afuu akkawaawe amandiro hakkichooti gataawuna tenne seekkitine affinayi gede huu sayissiyo xaansaati kuni xawishshaatina seekkite macciishshaasinenke mannu lubbo gate kunino mansara dihasiisawo ragaa yine ge'ne kayinni hasiisaaworenna assaawore manchu assirate umisi nitsinna umisi agarooshshe bisosi qulqullo asse kaentinni angasi addinni angasi seekke kaentinni hayishshirate kuni lowo geeshsha kabbaadericho ikkinoha dilaweyo. Ayeewano wayi no, ayeewano saamunu heerawo. Xa Itophiyaho tenne yannarana tenne lende qummi assineemmo'ne. Techora noonke qixxaawo ayirradda laasinenke konninni gundeemmo. Wosinchonke kalaa Saamueeli Hillohano lowo geeshsha galanteemmo. Qole kaentinnino teknikete ogeessankeno kalaa Suraafeelino lowo geeshsha galantanni techora noonke qixxaawo konninni gundeemmo na daggannotenni xaandammo geeshsha keerunni keeshshe yineemmo'ne.